Sto matin ai acompanhat un vesin, pas un amic, pas un collèga, o conoissia gaire, fin finala. Avèm començat a parlar coma aquò, charrant au lòng dau camin. Un signe de man, qualque mot en gorbalin, a campanha, ai boen, au temps que fa. Sto matin, acompanho un mieu vesin, soi pas solet, sèm topin a far lo meme camin. As uns se donan lo braç, as autres charran pian pian. Montam ensems lo vielh camin de Laguier, coma se siguèsse la carriera das adieus. En caminant, penso au nòstre païsatge, a nòstra vita, son ai nòstras montanhas, au nòstre valon, ai nòstras sasons e dessasons, ai nòstra casa e ai nòstra campanha, a familha, ai nòstra voatura e au nòstre trabalh, ai nòstres socis de cada jorn. Mas çò que compta mai dins lo nòstre païsatge son tanben ai nòstres vesins, ai sieu retenguda, ai sieu presença de cada jorn. Çò que compta mai dins nòstra vita son aquelas rescontras ordinàrias, aquelei mots escambiats un pauc cada jorn. Quora ai montat far un giro dins la còla, sto sera, ai giro la casa dau vesin, èra enserraia. Sai que lo trobarai pas de retorn per me demandar çò qu'ai trobat de bolent. E ja, lo sieu morre redon, lo sieu rire costumier, ai sieus uelhs coquinoses me mancan. Es talament brave. Ai escotat lo vesin sto matin. A Drap, la carriera das adieus es aquela que mena da glèisa au cementèri.